Eniletmää kuvan aylelerini büün kuvancıların baş davası. Klimat durumu beterinä geçän yıl öldü kuvan aylelerin taa çoyu. Moldova devletinin kuvancıları milli asoţiaţiyasının öndercisi İon Maksim nışannadı, ani yardım devlet tarafından bu soruşun çözülmesindä beklemää diil lääzım. Но, к сожалению, для восстановления или для каких-то компенсаций для пчеловодов прямых Göç, ama devlet tarafından büün gelmeer bir dä yardım. Yardım var nicä olsun sade subsidiya gibi, angısı büük ayın 1-indän beeri başladı işlemää. Ama biz, kuvancılar, bu programaya girämeeriz, neçin deyni bizim kuvannarımız sayıya koyulmadılar. Hem büün onnar girmeerlär elektron reestrına, nışannadılar Moldova devletin çiftçilik ministerliindä. Этими субсидиями пока ещё не являемся бенефициарами, потому что Министерство сельского хозяйства и АНСА нам сказало, что нас не могут включить в этот реестр, потому что наши пчелосемьи не пронумерованы и нету электронного реестра. Kuvancılar lääzım esaba alsınnar hepsi incelikleri, ki genç aylelär taa kaavi olsunnar. Потому что если пчеловоды должны понимать, что если даже и будет помощь от государства, Kuvancılar lääzım annasınnar, ani yardım devlettän yakışacek gelsin sade o kuvancılara, angıları ofiţial uura kendi kuvannarını sayıya AİPA kurumun yardımınnan koyaceklar. Она не работала и не будет работать. Büün kuvancılarda kızgın vakıt, onnar balları toplêêrlar. Raps balı toplanıldı, salkımnarın açmasınnan salkım balını toplamaa başladılar. Komrat kasabasının yaşayanı Vladimir Haruţa çok yıl kuvancılıklan zanaatlanêr. Kendi işini pek sever, hem herbir incelii esaba alêr. Bu yardım etti ona kuvannarı korumaa. Пчёл надо любить, понимать, чувствовать заранее болезнь, что произойдёт. В прошлом году была большая засуха, очень большая засуха. Kuvannarı lääzım beenmää, annamaa hem duymaa, açan bişey var nicä olsun. Geçän yıl pek büük kurak oldu bizdä. Bizdä var ölä bir kuş, angısı kuvannarı yok eder. Üçüncü dä, kuvannar var nicä uulaşsınnar sakırgaylan. Kimi kuvancılar her edi gün serperlär kuvannarı, ki yok etmää sakırgayı, ama bu pek engel eder kuvannarın saalıına. Пчела больная вирусом. Люди обрабатывают пчёл против варроатоза разными методами, сами губят их, потому что они через каждые 7 дней, 7 дней, 7 дней делают профилактику. Я пчёл своих не травлю так. Vladimirdä 200 hotul var. Moldova devletindä kuvancılıklan insannar kendileri zanaatlanêrlar. Kuvancıların problemaları 2020-ci yılın premyer-ministrosununnan buluşmakta kaldırıldılar, nışannadı İon Maksim. Нам обещали помощь в денежном выражении, в размере 10 килограммов сахара на пчелосемью. Но это были обещания, если найдут деньги. Но уже скоро будет год, и они деньги ещё не нашли. И видите, и даже не включили в прямое субсидирование. Vladimir Haruţa yardım ne devlettän, ne dä başka taraftan beklämeer. Sevgili işinä o bütün kuvedini verer, ama kimär sıra bişey-bişey onu gücendirer. Hiçbir zamanda yoktur oldu, ani kuvannar için vergi ödensin. Kuvannar devletlän herzaman korunardılar. Eer bän kablettiysäm 1 kilo bal, devlet 20 kerä taa zeedä kableder. Облагается налогами только килограмм проданного мёда. То есть денежное выражение. Vergi istener sade satılmış baldan. Bu yıl eer bal satıldıysaydı, dokumentlerä görä lääzım ödensin 6 proţentlik vergi. Будут удерживать 6% от этой суммы, от цены, которую им предложат. Taa bir önemli soruş, angısı büün dürter kuvancıları, baalı onnarın hem çiftçilerin ilişkilerinnän. Biliner, ani kuvannara var nicä kötülük getirsinnär türlü pestiţidlar, angılarınnan çiftçilär büümneri serperlär. Vladimir Haruţa nışannadı, ani o yoktur karşı geldii bölä durumnarlan. Eer Vladimir Fedoseeviç duyarsaydı, ani yakında bölä tarlalar var, o savaşêr taa uzaa bu erdän hotulları götürmää. Bu yılkı hava adêr, ani bal berekedi zengin olacek. Порода бакфастер.